कितना भी मोमोज वगैरह खा लो, आलू का पराठा हैज़ टू बी द नेशनल कंफर्ट फूड. I mean, who doesn't like आलू का पराठा? Drop a yellow heart if you're one of them. तो आज बस वही है, आलू पराठा कॉलिंग्स. बॉइल्ड आलू की सिंपल सी फिलिंग विद जस्ट सॉल्ट एंड चिली. थोड़ी फिलिंग बाहर आते हुए इज जस्ट हाउ आई लाइक माई पराठास. Crispy golden, steaming hot. For lunch, we have paired it with good fats from ghee and nuts. Chalo, let's start dabba now. Aloo paratha mandates some good aam ka achar, in good superfood jamun, and here we go. Comfort in a box. Like, share and subscribe.